Kenapa harimau Jawa punah? Selain itu, konflik antara harimau Jawa dan manusia sering terjadi ketika habitat harimau menyusut dan mereka terpaksa memasuki wilayah manusia untuk mencari makanan. Konflik semacam itu sering berujung pada pembunuhan harimau oleh manusia yang mencoba melindungi hewan ternak mereka atau merasa terancam. Sebelum kesadaran akan pentingnya konservasi meningkat, upaya untuk melindungi harimau Jawa sangat terbatas. Keterbatasan sumber daya, kurangnya kesadaran publik, dan kelemahan dalam penegakan hukum membuat populasi harimau Jawa semakin rentan terhadap ancaman. Mago.